Ԥшшәы рацәала ичаԥо ҭагалантәи аԥсабара доуҳа ҷыдоуп. Уи ауаҩы изыннажьуеит егьырҭ ирыламҩашьо ацәаныррақәа. Убри аҟнытә угәалашәара иузаҟәымҭхо иацны иааиуеит. Аҟаза уи инапала ааԥшрахь илшо гәахәароуп. Сара саныхәыҷыз хахь, са сахьынхо Аҭҳара хахь мхыла ҳцон, Амқәабха ахьӡы. Ашьҭахь санеидыс, абри Амқәабха захьӡи, Амқәабаа нхозма анкьа, инхозар ҟаларын, уа абӷарӡы аӡ бзиагьы ааиуеит ӡыцқьа. Ҟьаҟьара анахаҳә амаӡамызт, аҭыԥ ԥшӡан цәгьала, иахьа уажәраанӡагьы аха ансауа схаланы, уԥсы унаршьоит, угәаԥсы шьоит, амшын ухыԥшыло, абри Аԥсны зегь уалаԥшуа ҭыԥ ҳаракыроуп, убра сабду иԥсы ахьынӡаҭаз ауп ианылаҳҵоз. Сгәыблыра адуп, иахьӡыстәит сабдуи абри Амқәабха аҭыԥи. Агәалашәарақәа рцыԥҵәаха аҟаза изы имаругоуп. Руслан Габлиа иазгәеиҭоит, иреиӷьу аусумҭа ҳәа ихазы иалхны ишимам, избанзар инапы иҵыҵуа зегьы игәы иақәшәоит, ибаҩхатәра иахылҿиаауеит. Азакәанқәа аԥсҭазаараҿ иҟоу, абри ахолст аҩнуҵҟагьы, абрагьы ҟалароуп. Ҟалоит, аиқәаҵәагьы ҟалароуп, ашкәакәагьы ҟалароуп, абарҭ анеиҿаслак, ԥсҭазаарак ахылҵуан. «Золотая палитра» аҩбатәи аҭыԥ згаз Руслан Габлиа иусумҭоуп. Ахԥатәи ианашьан Виссарион Цәыџьба иусумҭа 1910 шықәсазы Мықәтәи аԥсуа-ақырҭуа еибашьра ҳәа хьӡыс измоу иаԥҵамҭа. Автор иазгәеиҭеит уи асахьа Мықә ақыҭа иҟалаҵәҟьаз ахҭыс амотивқәа рыла ишҩу. Абри ареволиуциа анааиуаз, нас Симон Басариа аконфедерациа еиҿкаазгьы Аԥсны ахаҭарнакс дыҟан. Аха уаанӡа Бганышә Лиман ҳәа дыҟан, Ҭырқәтәылантәи дааны, ара дыҟаӡан. Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа ааганы, аибашьцәа ааганы, аԥхьа абџьар рыӡхыргеит, абџьар шаны ирырҭеит, ашьҭахь ӷбакы аибашьцәа ӡхыҵуан, ӷбакоуп иӡхыҵыз. Арҭ ақырҭцәа неины Мықә ауахәамаҿы рыбзанқәа ықәыргыланы, егьины, рҭыԥ дырхахьан, ачарҳәара рзыруит зегьы. Мықә ахәаҿы гылан, ижәыларц азыҳәан рымҩаԥгаҩгьы ичарҳәеит, ижәылеит, аха индырҵәеит. Ҳабду иашьа аиҿкаацәа дреиуан, ҳа ҳҿы инеины аҩны рблит, уантәи ицан Маршьан Тыҭашь Џьгьарда иҩны рблит. Виссарион Ҵәыџьба акыр шықәса аус рыдиулоит «Аԥсилаа» ҳәа зыхьӡиҵаз ацикл иаҵанакуа асахьақәа. Иазгәеиҭеит, ҳажәлар рҭоурых ҟазарала аҭоурых азныжьра, иара уи адагьы ауааԥсыра аҭоурых ахь ахьарԥшра иара изы акыр шаҵанакуа. Лаҭатәи арыцҳара азырԥшуа ари ацәыргақәҵаҿы иҟоу иара иусумҭагьы иаанарԥшуеит ҳҭоурых адаҟьа еиқәаҵәақәа. Уи асахьаҿы Нана Гәында лаарԥшрагьы иамоуп ахатә ҵакы. Кәаначхьыр ҳәа иашьҭоуп абри Лаҭа уанҭало амҩаҿ убраҟа убыс, жәытәнатә аахыс убыс ирыԥхьаӡон, Анана Гәында лтәарҭоуп ҳәа убраҟа. Ашәҭ зку аԥҳәызба ааԥын дасимволны диԥхьаӡеит аскульптура аԥызҵаз Витали Џьениа. Иазгәеиҭеит абаҩхатәра зшьа иалоу ауаа есқьынгьы ишашьҭоу аԥсҭазаара зырҵабыргуа аҭагылазаашьақәа. Ашықәс ҳанҭало инаркны, ашықәс ианҵәаанӡа шаҟа усумҭа рзыҟазҵо аҿыцқәа, ажәытә ааргара ҟалаӡом, аҿыц ауп. Убри аҟынтә аус днаруеит азыҳәан, инаԥаҳҵозгьы Владислав Григорьевич гәык-ԥсыкала абри дадгыланы изыҟаиҵаз алҵшәа иоуз еиликаауан асахьаҭыхцәа ҳзыҳәан. Иреиӷьу аусумҭа алхра зызку аусмҩаԥгатә аԥҟарақәа рыла аицлабрахь русумҭақәа анаргар алшоит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалахәу. Сынтәа аконкурс ахь инашьҭыз, насгьы ицәыргаз аусумҭақәа рхыԥхьаӡара 53 рҟынӡа инаӡеит. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.